Metre en avant la lenga e la cultura d'òc es la linha directritz dau festenau de vidèo amator Rescontre. Aquesta manifestacion presentèt de cortmetratges de tota mena e se debanèt a Sant Gervasi dins Gard. Emb aquò, li videastas amators an aquí una veirina annuala per lo seten còp. D'efèct, Rescontre festegèt sa setena edicion emé d'òbras divèrsas. Pròva qu'existís un espèr a l'entorn de la vidèo amator. Vos prepausam tre ara una revista d'aquela edicion 2017 qu'avèm orientada sus la creacion e la transmission. Es lo fons qu'a fargat la forma. Coma aviái decidit de mostrar de tròces de film dins aquel, onte se vei, onte se sentís, onte s'ausís aquel racisme, la forma foguèt de pausar costat a costat aqueles tròces. E doncas, normalament, per indicar lo messatge, çò que voliái dire, normalament ai pausat de pichòts panèls onte i a escrit lo messatge, espèri de comprendre, de faire passar aquel messatge. Abans de tot, èra per l'internet. Ieu siái tombat de ma cadièra quand m'an telefonat per me dire: ton clip va passar a Sant Gervasi. Ieu pensavi pas a aquò. E quand fas quicòm per internet, sabes que lo ritme deu èstre fòrça rapide. Lo material qu'aviái, donc de tròces de vidèo, e lo fach que siague difusat sus internet, tot aquò a balhat aquela forma. Aviái pas d'autra possibilitat, me sembla. Le tien, c'est le tien, et le mien, c'est le mien. L'accent. Regardez ceci. Ah, j'y comprends rien, hein. Je sais très bien lire, mais les numéros, ça m'embrouille. Eh bien, moi, je les comprends fort bien. Je suis le nouvel instituteur. Je cherche à constituer une collection des minéraux de ces collines. Ici, c'est du Crétacé jurassique de la deuxième époque du Quaternaire. Un peu pour l'orgueil, un peu pour pas séparer l'argent, alors ils se sont mariés entre eux. Cousins. Devi parlar de las rasons que m'an donat enveja de faire aquel clip. Es que un jorn me siái dit que n'aviái mon cofle de veire a la television, de còps al cinèma, de monde que son normalament de monde d'en cò miu, de monde dau país, d'occitans, de catalans o d'autres, mai que totes, de que son a la television o al cinèma, an l'accent parisenc. E aquò, fin finala, un jorn me siái dit, bon, te'n vas assajar de faire quicòm per mostrar lo costat que cau sonar coma cal, qu'es de racisme, es de negacion de nòstra façon de parlar. Lo dire dau papagai es un film d'animacion de sintèsi realizat per li liceans de Pau Cesana a z-Ais. Lo projècte fuguèt concebut per son professor Deidier Morel. Lo dire dau papagai es una adaptacion di Nòvas del Papagai d'Arnaut de Carcassés. Una òbra dau sègle 13 sus la libertat d'expression, di femas, de blasfemar e la dubertura d'esperit. En un mot, convivéncia. Lo brave Ciprian vai defuntar, e pas ges de mètge lo pòu ajudar. Liberatz-lo. E liberatz-vos tanben. Me desliurar? Siáu-ti pas libre? Si, libre d'anar a la messa amé lo folard sus la cara e l'espós que vos mena a la capèla di femas. Tala coma una bòna esposa crestiana. Libre, saique, dins aqueste jardin clau, amé de gardas qu'agachan de lònga lo portau. Ah, siáu pas segur que posquessiatz sortir tan librament qu'aquò. Ai pas ges besonh de sortir. Dòna, pietat! Balhatz-me un gatge d'amor que ieu pòsca adurre a mon mèstre. Un pendent d'aurelha, se volètz. Basta! Parlatz a una dòna maridada. Alòr mon mèstre vai morir. Pecaire. Marca pas pron ben per vos? Mai, ame ja un autre òme. E quau es, dòna? Mon marit! Dòna, vos enganetz pas d'espervós. Digatz-me lo mai important, lo sarrament o l'amor? Ò, li dos! Lo sabètz ben qu'en amor lo desir mena la rason. Retrobatz aqueste film complet sur YouTube. Per çò qu'es de l'estagi CFPO, èra una formacion adulta. Donc la causida èra de realizar un document, un filme, e lo trabalh se faguèt dins Tarn. E la descubèrta se faguèt en occitan. Lis estagiaris filmèron sus plaça e aprenguèron tanben la teoria dau montatge, çò que fai qu'èra a l'encòp lenga e teoria e practica audiovisuala. Un exemple, un mot, un exemple. Sovent, a la cauna, dison, per exemple, dison la sal, alòrs que nautres disèm la sai, en parlant d'Ussèl. Depuis i a 70 ans que sioi aquí. Dins aqueste bòria? Ah! Ambe los parents, en primièr? Ah, ah. E de qué fasètz? De qué fason? E ben, fasián bien de vacas e de fedas a l'epòca. Quand anam dins lis escòlas o li collègis, subretot li collègis, per fargar un cortmetratge, es un trabalh que se fai en occitan e en vidèo. E aquí i a transmission de la lenga, de la cultura e de la tecnica audiovisuala. Jen ganharès. Plan jogat! Es la còla dels trobadors qu'a ganhat. Darius Turc faguèt son estagi de tresen au sen de Tè Òc. En 5 jorns, faguèt son premier film, de l'escritura au montatge. Son trabalh fuguèt projectat au festenau Rescontre. Es un pichon reportatge sus li jardins de l'enfant a Nimes. E donc, podèm trobar dis entrevistas e di polidas imatges sus li jardins. Avèm causit aqueste endrech, li jardins de l'enfant, perque es un endrech fòrça polit, es un endrech magic. I a de tot, i a de l'aiga, i a dis aubres, i a lis aucèus, i a li peis. I a pas vertadièrament de messatge, es just un endrech polit e voliam lo faire descubrir. Ai fach un film a 14 ans, vaquí, i a pas de mots, es fabulós. Vesètz ben qu'aqueste jardin es vertadièrament un ver paradís. Lo diluns avèm après lo vocabulari de basa de film. Lo dimars avèm fach lo sequencièr dau film. Lo dimècres avèm començat de cadrar tot çò que faliá faire. E aquò m'a fòrça agradat, perque fau tot faire solet. Fau trobar li polits plans, fau trobar li gents, fau parlar ai gents, i a tot aquò. Puèi, lo dijòus, avèm començat de montar lo film e lo divendres l'avèm acabat. Podètz veire la vidèo de Darius sus lo site web de Tè Vé Òc, rubrica Estagi Estudi. Sus un documentari en lenga nòstra, es coma un documentari dins toti li lengas d'endacòm. Devèm trobar un interès dins la recherche istorica e dins la transmission. Subretot, devèm cercar aqueu document, onte son de documents dins les archives, les archives municipalas, les archives departamentalas, les archives dins les abadiás, de còps que i a. Subretot, un utís qu'es fòrça important a l'ora d'ara, es Gallica, la bibliotèca de la Bibliotèca Nacionala de França. L'église ayant été plusieurs fois ruinée lors des guerres de religion, il ne subsiste pas de signe des donations comtales de cette époque. Les premiers documents montrent au XVIIe siècle l'adoption de cette croix par le chapitre de Nîmes. Puis la croix du chapitre est créée, elle ressemble étrangement à la croix cléchée. Enfin, et encore de nos jours, plusieurs rappels du soutien des Raymond de Saint-Gilles perdurent dans l'église. Es un projècte, la crotz occitana. Bon, se ditz la crotz occitana, per ieu es la crotz de Ramon de Sant Gèli. Es un projècte qu'es pas acabat a l'ora d'ara. Trobem de documents tots les jorns. I a de libres que traitan d'aquel subjècte. I a de vidèos, mas ieu siáu partit sus un autre costat. Ai fach de recèrcas personèlas e subretot ai remarcat que dins la glèisa de Nimes es lo brèç de la crotz occitana. Per aquò, la crotz occitana fuguèt balhada a Ramon de Sant Gèli per lo papa Urban II per lo depart de la primièra crosada per deliurar les lieus sants. Retrobatz lo documentari La Crotz Occitana, benlèu dins l'emission Lenga d'Òc. Lo festenau Rescontres recampa cada an de videastas novèus, mai tanben d'acostumats. Entre eli, Domenge Lemaître, que prepausa a cada edicion son trabalh de captacion e de reportatge sus d'eveniments occitans, sota lo nom Los Films del Catbi. Aquí èran de joines estagiaris de teatre qu'an creat de scenetas tot en òc. Lo festenau es portat de mai en mai sus la creacion. En delà de la captacion vidèo, es l'oportunitat per li realizators de difusar d'òbras audiovisualas qu'an, per la màger part, una volontat de transmission. Transmission d'un messatge critic, transmission d'un saber, transmission d'una emocion, d'un sentiment e transmission d'una cultura. Rescontres contunha d'acampar li gents a l'entorn d'una manifestacion unenca que s'acaba totjorn per un moment conviviau. Donc, lo mot occitan que m'agrada lo mai es catarinet, perque es un sovenir de la Calandreta, es lo simbèu de la Calandreta d'Aurenja. Lo mot que m'agrada lo mens es la ràbia, perque m'agrada pas de me metre en colèra, tot aquò. Mon còp de còr es per Beatrice Briol, perque l'ai agut coma pròf a la Calandreta, èra fòrça simpatic. E a l'ora d'uèi es la principala d'aquesta escòla.